Ini pembuatan mesin. Oleh Wak Mul. Udah ini di sini ya, kalau di sini. Bukanya bang. Itu. Jawabnya aku. Gimana lah? Apa sih? Buka ya. Udah nggak bisa apa-apa. Hah? Kamu dibuka. Nih Wak Mul lagi pemasangan mesin. Bulat. Bulat ini Wak, ini hari Wak. Bulat. Tuh si gemblong tuh, tuh. Makan gemblong deh tuh, makan gemblong. Bulat kan Wak Mul. Tuh angkat kepala deh tuh. Panggilan masuk dari cantik. Cantik.